في الاول عسلامة نون. كاين حواسي المزهورة مدام إبراهيم زدغا إتوابن فيلاج إتوابن كومين أكبيل دايرة عين حمام. فام ماريي جي 3 enfants déjà ديكرا 6h du matin ils vont à 5h déjà c'est bien 5h ديكرا ودهكي وبريباري باش سيريو الدخان سورتو مثلا روحنا راه ناكل واش نبريباري غادي شي فضران وهاد الصباغ داوغي لي نفهم الشطوح دي مومون دي فوا تاكل التنكيره دي فوا خاطين سا ديبون ديتي السكره وسلسال القشيس وتسول لاقا تسول القهوه وتداوغ على ماذا خمبت مالك السار وتسوضا دوغالا سخا دوغالا لاريان باش نروح فورغو بعد نروح اون اوري دمي هكايا سا ديبون دي فوا نوصل فورغو نتغيمي باش نميتشو فورغو باش نديبلاسي ابرا نديبلاسي نروح على مدام باغي مديت مفغا الفغسيا لوضا سخا ماذا على ماذا خام واستعفوهم هكا شو طاح صبغ هذا هو الا دا ريكوبيري اللي لما ذا سنقيت دبوغ ديجا صباح ابري هذو على سخم و بريباري غير منسي. مرحبا عيش وين غير مشليه نكذب في العيب ممبر دو لاسوسياسيون ابان. Bon, je suis de l'association en 2008. L'association a fait tout ce qui est agricole, apicole et c'est guerrier qui nous a fait même de récupération l'hygiène et tout ça. Comme je suis commerçant de la ville Michelin, tellement que c'est un groupe de l'association, tout ce qui a l'idée de chez un الحاجة يجمعنا تعاون l'association. Alors نفد الحاجة يجبنا تعاون لاسوسياسيون أين يعني سورتو ديال الدومانينو نفد نزبنا نخدم لي تونيا كي تزيزوا نزبنا نخدم لي ساكودو نزبنا نخدم دي بورت دوكيمون باغ اكزومبل كاع نخدم دان لي بلوز باسكو الحاجة تسافرني في اللحن لي شنو نقول لي بلوز ند لي ساكودو يعني لي زاكيكولتور دوموندين دا تصو تونيا دي كوليغيان دونك تو سا dans l'association puisque je suis membre aussi à Dargorsen, mais j'ai une commande la tenue apicole, les sacs d'eau, les blouses et des portes documentaires, tout ce qui est relié à l'agriculture. J'ai fait demander à Zin باش يتخدمن باش يتناولنا لكن l'association qui a fait immense. Bonjour, je suis Judith Sad de village d'Etwaban, une membre de l'association. Je suis couturière. Alors, comme je suis la seule couturière à l'association, ils m'ont contacté pour former des femmes à l'association. Avec l'aide financière de l'association AMSED pour acheter le matériel. On a fait un petit atelier au siège de la table. Alors, le but c'est de former les femmes et puis les faire sortir de chez eux, de cette routine, de ce complexe, pour les aider à communiquer avec les gens, avec la société, pour faire leur place dans leur société. Parce que avant, c'est des femmes qui n'ont jamais entré à l'école, et c'est des femmes avec tout un complexe, timides, n'arrivant même pas à parler avec des gens comme eux, entre eux. زول عسلامة نوان كيسموني توالي جوهر زار قصلان سير 3 وراويو طمو فوايي أحد الرقي سليغ ساتولي دي أبان عاونا دفناتي ماشي نجي طمو فوايي واحد الرقي حفظ على الخير الرقي تعلم مليح مليح دير دوك خام تخيضي مو السنغال مليح مليح قاسعنا نسعودها لا دوك خام خدمنا غالا من بعد صغير سمحنا نكوني لا حمل على الخياطة ومن بعد إلا ويدينا نروحها
أبرو شي طاح اللي غسنا والو سنا نتسرحو سينا تو الحمد لله غير غسنا شويط أقرا نتخيل كان يلها وخدم على الدبلوم فاصيل. C'est mademoiselle Wadahi. Voilà, je suis nouvelle stagiaire ici à l'association ETI. Je voulais faire avant, je voulais faire la couture et après Mlala a fait on s'est rencontrés des fourgons. On se discutait, c'était l'occasion. Voilà, elle m'a dit il y a une association ici à Nahmé si vous voulez venir. Alors on s'est fixé un rendez-vous. جيت بعد نروح لداركي صافي 2 jours de ça juste وين بديت 2 jours de ça و après m'a appris d'abord comment manipuler avec la machine industrielle, faire le darwa fil, comment placer la bobine, comment faire comment on appelle ça l'arrêt, les points d'arrêt. après شويه كاين يسميو نعيمه تروحوا دوك قبيل تروحوا غدا الراكي سليغ لاسوسياسيون راكي تخدم الخياطه هاكش مع الراكي تورا سكواس النفس بيانتو عامين يقول لك شمال الراكي نخدم الخياطه توا ديالي تمطوطي زوجين تمطوطي خدم ديك خميس خدمه برا خدمه داخل فراوي ساعات 3 وراوي سين وراش تقشيش يلينا فمشطوح تقسمي مزيف توا تيدي ذي خاطر ولا شويه تيطفن يعني وعري الترونسبور سيفات دار لما داكيا يوعر طاس باش هذا في فورغون ذوك فريده دروحه دي لاري ميم طون ما داو غار داكيا ما تيداوا يديا الا قاس داوا الماكلاس الا قا تعسى الا قا مي الحمد لله وعرف وعراره ترونكيل وتسمسا الشمه كاين اذا خدمه الشغل والحمد لله نفاد العباد العالي ذاكيا حومانا ياك نخدم الخياطه نبود لي ديبلوم نتا الحمد لله اقلا نبضيني نسالم مره نبضر غورس الخياطه نا كاين السلام مع صيف مزوي السلام مع الخياطه ياكيا. Madame Nitsi Mohamed Mania, j'ai 38 ans, j'ai 10 enfants, j'ai un garçon et une fille. يقارن ديال الكوليسين وخدم على كازو كان يخدمن صغار قبيل اي تصلان ساعات شي طوح بروبليم دو ترونسبور بيان سور باش كني ما دوح ضر ديك الخدمه ياك لاسوسياسيون ياك يسينس لك ياك عجبها مليح نسلس دو لابار دو ابام لاسوسياسيون وعمر يكون مساعد شي كاع الناس درسنا باش كاين ثري بغينا خدمت لي فام فوايي دروحنت وميم طو بونا خمنا جمعنا كاين جروب فكينا باش كاين نسعد ديبلومنا نبودر ديبلومنا ريوسي نبودر ديبلومنا تورا كي غير زاد نخدم لي كاد ارتيزون الذي 5 انت باش كني هذا نخدم لك كاد ارتيزون باش كني نحامي شي طوح داكيا لاسوسياسيون يا قلنا تنحامي نفتح شي طوح نساعد داكي شي طوح في الحانوت باش تنحامي نبروفي بليك ثلا داكيا اون اسوسياسيون دو ريسيكلاج. اسمه بالقاسم شطا ديال عمره 43 سنه وزوج غالها خدمه داكيا ديال لاسوسياسيون عامين ياكيا سقوس من ديكشي بول الدبلوم داكيا نروح تزوج مع نساعد باش كيف كان هاد الدبلوم ثورة ذاي نساعد الدبلوم ذاك خدمه بيان ثورة اين السنة غير زيك ثورة ذاك سنوث تصل حوايج حفظوا ذاك ديال لاسوسياسيون ثورة خدمه تربي تخدم بيان. اسمي غنيمة نيت موحد غنيمة 37 سنة ديال عمري ساغ 3 دريا هاكشي 6 قشيشين زوجة بوخاميو تنكر عبزيج باش الخدمة يعني ترونسبور دي الشتوى الهواوي تصحو داكن يعني قليل غونا ترونسبور
ونسافر يفرقوثن نبدو يوثغي طيجي يوثغو غبا لي شتوى يوثغو سمير دي فالا تنادي تنكر غتزيك باش نلحق الخدمة وتنكر غتزيك تروحو في 4 تنكر غتقدشا غنيولا غتسيقا ذاك كاع يوليو هذا حنا كون كون من بعد دوحا غادي الحفاظة يدينا الخدمة كاع شو دانا ايوا عمر ولا مسعد عاونا مليح مليح وعمر توجور يتروحوا دغورنا غيصفقا ذاد يتعاونا يخدم على فولونتي باش نخدم نتعاوني من نتا يهضر مليح مليح يتعاونا. Bonjour, bienvenue chez nous à Michelet, à El Hammam, au siège de l'association APAM, qui veut dire Association pour la promotion de l'agriculture de montagne et la protection de l'environnement. Donc je me présente, je suis Ibrahim Ouamar, je suis président de cette association. Depuis 2013, depuis qu'on a changé avant elle était une association d'apiculture et maintenant donc on a généralisé pour l'agriculture de montagne et la protection de l'environnement. De là justement est venue l'idée de travailler sur le recyclage. Le recyclage de déchets textiles qui est une idée novatrice, une nouvelle ici chez nous, et même je pense en Afrique, parce que les premières bornes ont été fabriquées ici par un Syrian. C'est un modèle qu'on a copié de France, donc à l'image de Relais ou d'une entreprise française. Et puis, donc, ce projet est issu en partenariat avec l'AMSET, l'association de migrants, Solidarité et Développement de Strasbourg. Et là, nous avons essayé au début juste de regrouper les femmes autour d'un petit projet. Et puis depuis, donc nous avons reçu des machines. Et nous avons eu l'idée, puisque nous avons le local, vous l'avez visité, donc il est quand même spacieux. Donc on l'a organisé de telle manière à ce qu'il va justement être utile comme atelier de recyclage justement de déchets textiles. Et là, nous avons aménagé la mezzanine qui est en haut. On a installé les machines qui nous ont été bien sûr attribuées par les financeurs, dont d'ailleurs je les remercie, ceux qui ont de près ou de loin participé justement à la réussite de ce projet. Et là, donc la première phase qu'on avait fait, c'était justement l'identification de ces femmes. Donc on a identifié quelques femmes et de là nous avons repéré justement celle qui est maintenant la chef d'atelier, qui est Messad, puisqu'elle était déjà avec nous. Donc Messad qui est en même temps couturière, donc nous avons sauté sur l'occasion pour qu'elle apporte un petit peu son soutien, etc. Et là autour de cette femme, nous avons donc essayé de regrouper les femmes. Et ces femmes-là, on n'est pas resté sur ce point, donc nous avons établi tout un programme. Il y a des formateurs qui sont venus de France, tels que Farid Marrah, qui est un styliste. Donc il a fait 2 ou 3 formations ici, donc de perfectionnement, d'initiation, de perfectionnement et là il de tri parce que lui il est responsable du secours populaire, donc ils font la même chose sur le plan collecte, tri, distribution de déchets textiles, de produits recyclés.